Evet arkadaşlar, sizin de bir Focus 2'niz varsa bazen farları yanmayabiliyor. Diyeceksiniz bunun çözümü nedir? Hemen gösteriyorum size, bir dakika. Şu an gösteriyorum. Farın teki yanmıyor arkadaşlar. Siz de görün benimle beraber. Abi evet, park yanıyor, far yanmıyor. Abi bunun tek çözümü şöyle bir el. Bunu alıyorsunuz böyle. Şöyle bir sağlam bir okkalı geçireceksiniz buna şöyle. Hazırlıyorsunuz bunu şöyle. Vuruyorsunuz böyle. Niye yanmıyorsun sen? Amına koydum diyorsun. Bir vuruyorsun. Yanmaya başlıyor arkadaşlar. Bunun çözümü bu. Farı biraz dönmek gerekiyor. Evet. Çalışmayan farınızı siz de böyle tamir edebilirsiniz.